Hello ripengrang, rimchaksoa sakantiko Marak Chakma channel-ona. Anga da·alde me·a mesengming wakko achar donna am·enga, ba achar tarina am·enga. Iako fry ka·a, wak aro me·a meseng fry ka·a ineba agana man·a. Iako vinegar on·jaode ia vinegar on·gija iako indiken song·gitipeba cha·na gita man·a. Indiba anga iako acharsa donna am·enga, dalrang song·o cha·chapna gita. Angara ia acharkora mai dike tarigenchim, na·simang niangbo sulsul. Anga da·o skanggipa ia kincherako ra·aha. Na·simangchi mai dake mingenggen dakbako. Anga da·o iano skanggipa re·salko ra·chengemingna name donatchenggen. Jedakode me·a meseng ba me·akri ga·akjana gita. Iako indike name done ra·bo, kincherao. Anga da·o iano me·a mesengko donataha. Anga da·o ia me·a mesengko name barame donataha. Indike name barame donbo. Ong·ja ong·ode ran·ningjawa. Ran·ningatna gita me·a mesengko name barame ramna gita nanga. Anga da·o ia me·a mesengko ramengaha. Ia me·a meseng indike ramaia ong·ode haida me·ani me·akrini chi ba me·ani chi joke katjanaba donga. Uni gimin anga ia i·salko su·pongpongatenga. Jedakode me·akrini ba me·a mesengni chi sipangchina. Anga da·o iako dike su·pongpongatenga, jedakode name ta·rake ran·china. Indike ran·angengaha. Anga da·o iako rame doneming masalarangko, jal·ikrangko akna re·anggen. Anga da·o ia jal·ik anga an·tangni ge·tang jal·ikko, an·tangni jakmatangko achar baksa tarina am·enga. Anga iako an·tangan ge·a aro nangaha. Nokoni jal·ikchi tarina man·ora namen an·tangba gisikba suk ong·bata aro cha·aba cha·to nikbata aro namen ong·maba ong·ma. Ia jal·ik namen silsila aro namnama. Da·ode ia jal·ikko anga ga·tengakgen, chio su·galemina. Ia anga chio su·galengaha. Da·ode anga ia chio su·galemina, ia indike ga·tengko akgen. Indike gimikkon ga·tengko ake ra·gen. Demina ia ga·teng akmanaha. Ia ga·teng akgiminko jal·ikko masalarang ba me·a meseng me·akrirang napchina, torang napchina anga iako chonchone ra·pretgen ba su·ponggen. Indike su·pongjaode namjawa. Ia matchotaha jal·ik tariade, uni ja·mano anga da·o jera masalako jo·e ra·gen. Iako anga indike tawao jo·gen. Indike jo·ranaigen. An·tangni jo·oara namen nambata, an·tangni jaktangchi company powder-na bate. Da·ode iade ong·aiaha, da·ode anga ia jal·ik rankoba anga dike jo·srakgen, jedakode similchina, achar dono, ia dike jo·srako similbata. Uni gimin anga ia dike jo·srakenga. Alim bilasan jo·srakna gita nangaia, similna gita. Ode ia ong·aiaha. Ode ia da·si masala, jera masala jo·krakgipa. Ode iako alimila su·gen, agre pil·e bineke su·jawa. Alimilasan su·aigen. Ia alimilasan su·aha. Da·ode iade ong·aiaha. Alimila su·knekaia. Dakpile bineke ong·gija. Da·ode jal·ik jo·krakgipako su·skagnok. Da·ode iako anga, iakoba anga bineke, dakpile bineke su·jawa. Ia alimilasan su·aia. Da·ode masalarangko mesokangskana. Anga ia masalarangko jakkalgen. Iara haldi, nokoni tarigipa, iara garam masala, demina iara chili powder, iara meat masala, aro iara da·si su·kninggipa jera, aro iara curry. Da·ode an·ching iarangko on·e sulsul niangbo, anga acharko tarianggen. Ia me·aba ran·aha, uni gimin da·ode tariaignok, a·bachenggnok. Ode anga toko ding·atengaha. Anga tokoba dakpile bang·e on·ja. Ia rasin gipok kuli giminko anga skanggipa fry ka·e ra·chengenga. Ode ia ja·likko sikatenga. Ja·lik ming rasin gipokko anga sikachengenga. Uni ja·mano anga iako name alim·mila indake fry ka·e ra·chengenga. Uni ja·mano anga me·a mesengko sikataigenok. Me·a meseng ramgimin. Dakpile ran·e nangja. Iako anga sikataha. Rasin gipok, ja·lik aro me·a mesengko skanggipa anga alim·mila jo·e ra·chenggen. Uni ja·mano iako jo·ani ja·mano anga ia masala da·si mesokgipako gimikko apsan sikdimataigen. Iako anga skanggipa name brine ba mix ka·e ra·chenggen. Iako indake name mix ka·e ra·chenggen. Iako anga mix ka·e ra·ani ja·mano anga wak be·en ding·atgipako sikatgen. Ia wak be·enko anga mitimna katpile ding·ataha. Iandake ding·atosa be·en tobata, uni gimin angade mitimna katpile wak be·enko ding·ataha. Chonchone rata, agre chonchoneba ong·ja, dakpile chonchoneba ong·ja anga. Alim·mila nama tik-tak rataia. Ia sikatengaha anga da·o. Wakko indake sikatgenok. Ia sikat man·aha. Da·ode anga ia wak sikatani ja·mano name mix ka·e ra·genok. Indake name fry ka·ebo. Ian ong·aia. Uni ja·manode, indake name mix ka·ani ja·mano adita minit 15-rang ong·e fry ka·ani ja·mano iako ja·lik da·si angni su·kninggipako iako sikataiboho. Iako sikatemingna, alim·mila minit 5-rangna fry ka·taibo. Alim·mila minit 5-rangna fry ka·emingnade ong·aigenok. Da·ode ia ong·aiha, minaiha. Da·ode an·ching iako bowlo saemingna donangna. Iako iandaken cha·naba man·aiha. Aro vinegar on·eming achar donatnaba man·aiha. Acharko iako fry ka·gipako ka·sinatemingna vinegar-ko rubo mo. Anga mesokatjaha vinegar ruakode. Ia ong·aiha, matchotaha. Anga ia bowlo cha·na gita sae donaha aro mitamko achar donatgen. Mitamko cha·gen aro mitamko achar donatgen. Ia baiam chongipao anga achar donatenga. Mitamko iano vinegar ruemingna ong·aiha. Mitela sakantikon.